Әйҙә! Бәйгерәк синең бит, Искәндәр! Бөтәһе лә күреп дер ҡалтырап торһон. Ошолай булдымы? Урал, тағын берҙе ҡуй, бәйгерәк булыр. Былай ҙа саҡ торам. Өҫкәрәк, өҫкәрәк! Инде һәр бөттө. Ура, малайҙар, мин бөттөм! Ура! Искәндәр ипләп. Искәндәр. Етәр ҡосаҡлашырға. Палубаны эштән сығарҙы Ләйсән апай. Вәт егеттәр, мин бер бәләкәс кенә шәп пиратты эштән сығыуҙан ҡотҡарҙым тип уйлаһам. Һаумыһығыҙ, дуҫтар? Сәләм. Рәхмәт инде, Ләйсән апай. Һаумыһығыҙ. Кораблде бушатығыҙ, беҙ юлға сығабыҙ. Ҡайҙа? Йыраҡҡамы? Сер, ә пираттар сер сисмәй. Ләйсән апай беҙҙеке бит. Әйтәйек. Матур ҡыҙҙар күрһә, иҫе китә Уралдың. Үҙең дә бел. Әйҙәгеҙ, Ләйсән апайҙы ла командаға алайыҡ. Һин нимә? Ҡыҙҙар пират булмай. Була, Сокроведа үҙем күрҙем. Мин дә күрҙем. Хәттәр һуғыша. Мин риза, мына эшләпә. Матур кеше матур инде, һыңар күҙле булһа ла. Минән һорау юҡмы? Минең юлбаҫар булғым килмәй. Ниндәй юлбаҫар? Ниндәй юлбаҫар? Кемдең үҙе маңлайында мең күҙе? Һуң, егеттәр, пират юлбаҫар була бит. Диңгеҙ юлбаҫары. Караптарҙы талап йөрөйҙәр. Беҙ шәп пираттар. Үтерҙе хыялды. Егеттәр, ни, ул тиклем бошонмағыҙ әле. Әйҙәгеҙ, егеттәр, мин һеҙҙе карап эшләргә өйрәтәм. Елкәнле. Егеттәр, әйҙәгеҙ, мин һеҙгә йән һүрәт күрһәтәм. Пираттар тураһында. Әйҙә, үсексән ҡыҙҙар кеүек ҡыланаһығыҙ. Һеҙ ҡарамаһағыҙ, үҙебеҙҙең дуҫтарға күрһәтәм. Беҙҙең әрепләшкәндән арып, телевизор алдынан таралыша ла башлағандар. Ҡыҙҙар, малайҙар, китмәй тороғоҙ, минең шәп йән һүрәтем бар. Эй, арытты! Әйҙә, теремек, һинең сират. Өсөнсө көн эшһеҙлектән йонсойбоҙ. Йәй әрәм була инде. Былай барһа, мәктәпкә лә оҙаҡ ҡалмай. Ни эшләйһең инде? Башҡа сара юҡ. Әйҙәгеҙ, пират булабыҙ. Нисек итеп? Нисек, нисек итеп? Карап төҙөйбөҙ ҙә алға. Йөҙә лә белмәйем, батып ҡуйһаҡ. Эх, һин! Пираттарға бер кем дә бәйләнмәй, ҡаршы әйтмәй, уларҙан бөтәһе лә ҡурҡа. Йә, кемегеҙ минең менән? Мин! Мин! Туп-тура йөҙәбеҙ! Көсөгөҙҙө йәлләмәгеҙ! Әгәр үҙең эшләмәй, беҙҙе генә екһәң, мин башҡа һинең менән уйнамайым, теремек. Ә мин теремек түгел. Ошо минуттан башлап мин зәһәр капитан Тулҡынбай. Ташбаҡа кеүек ҡыбырлайһығыҙ. Хәлдән килгәнсә ишәм, оҡшамай икән, үҙең иш. Табан! Табан түгел, Назрай. Ә мин нимә тим? Кем шулай юа инде? Нығыраҡ ышҡа! Полундра! Һөжүмгә! Һеҙгә нимә кәрәк? Теремек, теремек, ҡуй бәйләнмә. Әйҙә ары йөҙәйек. Моряктар пираттарҙан шыртлай ул. Хәҙер ҡоттарын алам мин уларҙың. Мин билдәле капитан Тулҡынбай. Һеҙҙең капитанығыҙ менән һөйләшергә теләйем. Капитан юҡ бит әле. Уның урынына мин. Карабығыҙҙың бөтә мөлкәтен йәһәт кенә минең карапҡа бушатығыҙ. Тыңламаһағыҙ, карабығыҙ һыу төбөнә китәсәк. Ә үҙегеҙ балыҡтарға ем буласаҡһығыҙ. Йә, килештерәмме? Вәт иҫәр. Хәҙер минең моряктарым караптағы бөтөн алтынды һеҙҙең карапҡа бушатыр. Саҡ ҡына көтөгөҙ инде. Күрҙегеҙме? Йәһәтерәк ҡыбырлағыҙ. Ваҡыттар. Мә! Йә, икәүәндәр, ошо алтын етәме һеҙгә? Полундра! Һөжүмгә! Әле һеҙ шулаймы? Аҙыраҡ булдым әллә? Ха-ха-ха! Бына һиңәме? Ишегеҙ йәһәтерәк! Йәһәтерәк, йәһәтерәк, йәһәтерәк! Ҡылдылар эште. Капитан күреп ҡалһа, бөттө баш. Ҡайғырма, теремек. Миңә пират булыуы оҡшаны. Әйҙәгеҙ, иртәгә балыҡ ҡармаҡларға барайыҡ. Япрағың шиндеме? Зәһәр капитан сыҡманы һинән. Эсте бошорма әле. Иртәгә үҙем капитан булам. Һыуҙа батмаҫ, утта янмаҫ, ҡурҡыу белмәҫ пират мин. Беҙ Ҡариҙел пираттары буласаҡбыҙ. Ҡариҙел пираттары. Ҡалайыраҡ яңғырай? Беҙҙең йомро баштарға ғына шундай ифрат шәп уйҙар килә. Афариндарбыҙ ҙа инде. Ут ҡыҙыҡтар. Бәләкәстәр. Бөтөүҙәре булһа бирешмәҫтәр ине. Ниндәй бөтөүҙәре? Шуны ла белмәй, үҙе ҙур бит әле. Ҡаты һөйләшмә. Ярай, ярай. Бына минең бөтөү. Ни тун якоры. Быны таҡҡас, сәйәхәт ыңғай була инде. Минеке пуля. Ысын пулямы? Әттеү. Минеке айыу теше. Ер билдәһе, ибет Искәндәр. Эйе. Ергә иҫән-һау әйләнеп ҡайтыр өсөн тағалар. Унда бөтөү булғандан беҙгә диңгеҙ тулҡҙар. Шулай уҡмы? Зәһәр егеттәр инде һеҙ. Ә мин ваҡыт һаҡлап беләм. Ҡайҙа, диңгеҙҙәме? Эйе. Ә кемдән уны һаҡларға? Әллә икенсе пираттарҙанмы? Юҡсы, элек ваҡытта ошондай сәғәт менән үлсәгәндәр. Сәғәт булмағандамы ни? Эйе. Ошолай тип эшләгәндәр. Дәүләт төшкө 12-лә башланған, төнлә түгел. Вәт исмаһам, егеттәр, белмәгәндәре юҡ. Егеттәр, һеҙ карап эшләй беләһегеҙме? Юҡ. Әйҙәгеҙ өйрәтәм. Әйҙә. Әйҙә. Ә мине бир. Бирәм, бирәм, хәҙер. Менә ҡыҙыл. Тот. Ошолаймы? Эйе, ана матур ғына. Ошолаймы? Әллә-лә-лә-лә-лә-лә. Хәҙер мин һеҙгә бына ошондай таяҡсалар таратып бирәм. Был Искәндәргә, быныһы Уралға, хәҙер бына быныһы Рамазанға һәм быныһы минең үҙемә. Таяҡсаны беҙҙең ҡабырсағыбыҙҙың ҡап уртаһына ошонда ҡаҙап ҡуйығыҙ әле. Елкән кәрәк. Дөрөҫ, Урал. Ҡарағыҙ әле, мин һеҙгә бына ошондай елкәндәр алып килдем. Бына был ҡурай сәскәһе төшөрөлгәнде Рамазанға бирәйекме әле? Башҡортостан флагындағы кеүек ҡурай. Әле эшләп ҡуй. Эйе. Ә был ҡояш төшөрөлгәне Искәндәргә. Бына был Урал батыр төшөрөлгәне Уралға. Мин үҙемә шулай уҡ ҡурай сәскәһе төшөрҙөм. Әйҙәгеҙ, бына шулай итеп эләктерәбеҙ тыш яғына. Ошолай итепме? Ҙур булмай ул. Шулай итеп? Эйе, тыш яғынан керетәбеҙ. Шулай? Бына ҡарағыҙ әле, күрәһегеҙме? Бәхетленең кәмәһе һоронан йөрөй тиҙәр. Шулай ҙа беҙ, егеттәр, һеҙҙең менән кәмәләребеҙҙе һыуҙа йөҙҙөрөп ҡарайбыҙмы әллә? Әйҙә, Ләйсән апай. Анау диңгеҙҙә. Әйҙә. Дуҫтар, хыял караптарығыҙ ел дауылға бирешмәһен, күңел елкәндәрегеҙ ныҡ булһын. Һау булығыҙ.